Our text this morning, kita sarakan nyo, Galatians chapter 5 verse 22 still. And then we have another one in Mark chapter 12, 30 to 31. So, makalantay iti Bibles tayo. Galatians 5:22. And then markaan nyo Mark 12. Basahin tayo mo lang di ay. So, I will read in Galatians chapter 5 verse 22. Kung iti sasoy ti Apo, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. And then, Mark 12, 30 to 31. Mark 12, 30 to 31. And you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. The second is this, you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than this. Ti adalin tayo kabsat at tangag sapa is love and its necessary order of loves. Ako amuno kasano nga ikan ti title na kabsat. Ngem daytoy iti finally daytoy iti nag-decide nga ikabil nga title na love and its necessary order of loves. Aday iti maysa nga Black American nga in-interview da ijay television. Kuna na apay nga ibagbagam nga si kakit dati nga Kristiyano ka ngem tatakit na nagbalin ka nga atheist. Iti sungbat na jay ubing ket very striking, very shocking. According to him, dati iso na nga Kristiyano na yanak iti maysa nga Protestant nga family ngem dinumteng isuna iti punto iti panakadismaya iti Christianity idi napanisuna iti maysa nga gimong ket nangngegnadjay pastor nga nagkasaba ket ipukpukaw na nga ni Apo Dios ket jealous. Binasa tayo tatay. It's not an interpretation. Kung ano mismo yung Exodus chapter 34 nga God whose name is jealous. So, dinanggay ubing di ay keta kung ano nga nyamot ang kung nga kayat day nga Diyos nga jealous. Ang kung nga amo nga Diyos gayam ti Christianity ket jealous. So because of that, he started to hate Christianity. He hate the God of Christianity. Nga na dinumteng so na iti point nga in conclude na nga awan iti Diyos. So kasda iti tragedy iti biag na diay nga ubing. I hope nga dapay lang iti opportunity na nga agbabawi ken agsubli ken ni Apo babaen iti silaw iti gospel. But it's really sad nga dinggen nga pakistoryan ti biag iti maysa nga tao. So iti issue iti daytoy nga adalen tayo kabsat kasano nga iti maysa nga Kristiyano ket ibiyag na iti pamati na ken i-practice na iti panagayat na kabsat iti amin nga sirkumstansya iti panagbiag na nga ni Apo ket maidayaw ken iti integridad iti pamati na ket haan nga madadael. Yeah. So adda iti dilemma iti order and priority. Yan numanggep iti panagayat ket adda iti dilemma iti order and priority. Han lang siguro nga panagayat uray iti adu nga banag. Ngem iti kapanunutan iti adu nga tattao takit kunada kung saan ka masaya, sosoportahan kita.
Ano? Suportahan kita. So, ganun yung karamihang kaisipan ng tao ngayon. Kung saan ka masaya, ibig sabihin, nandun yung puso mo, pagpatuloy mo lang, you have all our support. So, ganun yung kaisipan ng tao ngayon patungkol sa pagdidesisyon ng puso, sa kung ano yung minamahal ng puso. At sabi nila kung saan ka masaya, sigurado yon ang nagugustuhan mo, yun yung minamahal mo, yun yung kagalakan mo. So, we will support you. Ano po? So, yan ang kaisipan ng mundo. But, looking at that, kahit kung akitain tayo kabsat iti Biblia, manyamot iti mas nalawlawa, ken nalimlimbong, ken natibdibgar nga kapanunutan, nga adda dapat kada tayo nga Kristiyanos, may panggap iti panangibiyag tayo, iti panagayat. So, iti umuna kabsat nga punto nga kahit kung nga kitain tayo, iti daytoy nga tema nga dadalin ti tatangag sapa. Kita the primacy of God in our love. The primacy of God in our love. Ijay panagayat tayo, kitnasken nga maununa ni Apo Diyos. Yeah. Iti nasken nga umununa nga ayatin tayo, ket ni Apo Diyos. Apay kakabsat, apay nga kasjay, apay nga nasken nga ni Apo Diyos, iti umununa nga ayatin tayo. No adaman iti sino man ito'y kabsat nga lubong nga mang deserve iti foremost nga panagayat tayo kabsat ket ni Apo Diyos. Ket daytoy ko mga banag kabsat ket agsink ijay kapanunutan tayo, ijay puso tayo, ken tarigagayen tayo nga agbalin nga silaw iti panagna tayo, iti panagbiag. Hanlaeng ibagbaga, itingiwat tayo, no diket adda nga pudno nga maibiyag tayo. Nga ni Apo Diyos, ket isuna iti maikari, iti kangatuan, ken umununa, nga panagayat tayo. Panagayat tayo. Ijay, Psalm 100, verse 3, kuna iti psalmist, da kami Apo, ket pinaraswam, sikati na maraswa kada kami, han nga iti bukbukod mi, nga bagi. Ni Apo Diyos, iti na maraswa kada tayo. Isuna iti ultimate good and creator, wonderful creator of everything. Even ijay kasasaad tayo, jay being tayo, ket nagapu ken ni Apo Diyos. Inala tayo amin, nagapu kanya na amin, dagitoy, isuna ket ultimately good, ken wonderful, kaskas daaw, dagiti aramid na, isuna iti na maraswa kada tayo, ken iti gapuanan nga isuna iti na maraswa kada tayo, ket adda kuma, nga ayaten tayo, isuna, nga kangrunaan. Haan lang gapu, ijay panamaraswana kada tayo, mimuray iti aramid na, iti manakabalin ken manang parabor, nga panang subbut na kada tayo. His mighty and gracious redemption. He is our Redeemer. Isu na iti manubut tayo. Babaen iti manakabalin nga ima na, ken iti parabor na, ket sinubut da tayo, manipod iti panakaibalod tayo. Panakaibalod tayo, iti basol. Ladawan, dagiti tattao iti Dios, iti Old Testament, dagiti Israelitas, iti Egypt, nga awan iti kabailanda, iti mangiturturay kanyada, kit maysa nga man nakabalin, nga ili, at dada idjay nga agbibiyag, akas babaunin, kita babaen ti panakabalin ni Apo, in parwar na isuda,
akas tattao nga mainagan kanya na. Ya, sinubot na isuda, ijay pa nakaibalod da. Dakdakkel nga amang akitain tayo, ijay pa nakaisalakanan. Kaisalakanan, nga inted niya puting Yeso Kristo kada tayo. Babae iti panagsubot na, ijay cross iti Kalbaryo. Panagsubot na iti basol tayo. Tano tatakit na iparang tayo, iti sangwanan ni Apo, nga napalinteg. Nga addaan iti maikari, nga kinalinteg. Han nga babaen iti anyaman nga aramid tayo, no dikit jay aramid ni Apo tayo, nga Heso Kristo. Kasta iti panagsubot ni Apo, kada tayo. Kitnasken nga, adda iti maikari isu na, iti panagayat tayo. Adda damat iti panakiiladawan, ngayon pa ay iti sasao ni Apo, kas iti ni Apo tayo nga Heso Kristo, nga isu na iti groom, iti bride, which is the church. Niya po tayo nga Heso Kristo tatta, kit tumaktakder nga mayararig, nga nobyo nga lalaki, ijay sinubot na nga agbalin nga bride na, nga isu jay iglesia. Ijay Revelation chapter 2 verse 4. Ya. Nga ibagbaga iti sasao ni Apo nga isu na iti imununa nga nagayat kada tayo ken isu na met iti first love iti church. Is the first love of the church. Kuna niya po ito yung Yeso Kristo, ijay Church of Ephesus, kuna na, remember your first love. Niya po ito yung Yeso Kristo, iti kang runaan, nga ayayatin tayo. Dakil iti pagturungan na, no ni Apo, kit maiwaksi, ijay apresyar, panagayat, panagdungo, iti church. Iti tattao na. Dakkel iti dakes nga pagturungan na, nuhaan nga niya puti nga Yeso Kristo, iti kang runaan nga ayaten, iti tattao na. Makita tayo jay accusation niya puti nga Yeso Kristo, jay church, jay Ephesus, kunana, you have left your first love. You are very zealous in many things, in doctrines, kanda do mga banal. But you have left your first love. And kapoy jay, the Lord is so displeased, iti dahito nga church, and kunana, because of this, I will remove your candlesticks. So nga ayaban na isuda kunana agsubli kayo. Ni Apostle Paul, ijay 1 Corinthians chapter 13, ibagbaga na kabsat iti possibility nga iti Kristiyanos mabalin dalata nga ag-excel iti adu nga banbanag nga aramiden da. Ngem no awan iti panagayat ket awan iti serbina. Kuna na nga adu iti aramiden yu agbalin kayo pa nga agbalin kayo nga martir. Uray agbalin kayo nga pilantropo. You give your wealth to the poor, and you do a lot of ministry and all of this. Kung kuna ni Apostle Paul, no awan, iti panagayat. Kitawan iti serbina. So makita tayo di possibility kakabsat nga ma-misrepresent, ma-misunderstood iti Christians, iti panagayat dakin ni Apo Diyos. Kaya translate da lang iti mere, iti simple, nga empty, nga activities, ministries. Yeah? Haan nga perfectly parallel da ito yung nga banag. Haan kahit nga sawen nga no adda da ito kit adda di maisa. Haan kahit nga sawen nga no adda iti ministry kit adda ti panagayat. Mabalin nga adda iti ministry gayam nga awan iti panagayat. Iso nga iti bagbaga iti sasaw ni Apo kit adda nga sukimatin tayo iti puspuso tayo. Nga umununa ni Apo Diyos, iti ayatin tayo. Yeah? Tanuhan nga ni Apo Diyos, iti ayatin tayo, amin nga banag,
agbalin nga idols. Nagfall tayo iti idolatry. And God, kithaan na nga magustuhan iti idolatry. He is jealous with idolatry. Amin nga banag. We love the Word of God. We love nga agadal kadagiti doktrina iti sasaw ni Apo. Ayaten tayo dagitoy. Ngayon nga ni Apo iti ayaten tayo nga umuna. Mabalin nga agbalin nga idols tayo dagitoy nga banag. Ayaten tayo ti ministry. We want to maintain our ministry. We want to expand ministries. We want to do sacrifice for a ministry. Ngayon no ministry iti inayayat tayo. Ngahaan nga ni Apo Diyos. Possible ba di ay, Pastor? Kasati bagbagay ti sasaw ni Apo. We can do such things. Yeah. Kahit awan iti panagayat nga umunakin ni Apo Diyos. Our first love. Dagiti nga banag. Kahit agbalin nga idols. Agbalin nga haan nga ragsakin ni Apo. No dikit pasakit iti puso ni Apo Diyos nga namarswa kinang isalakan kinagayayat kada tayo. Iso nga umuna masapul nga da ti panagayat tayo ken ni Apo Diyos. Umuna dapat jay panagayat tayo ken ni Apo Diyos. God shows Himself as the true and faithful lover. The jealousy of God comes from His truthfulness in His love to us. No apay nga jealous ti panag-awag ni Apo Diyos itinaga na. Ket gaputa amin nga aramid na ket nabalkot ti panagayat. Uray di aramide na kabsat dagijay kay kayo, dagijay ruut. Dagijay amin nga banbanag kabsat nga pinarsuan ni Apo Diyos. Araramide na amin dagitoy nga nabalkot iti panagayat na. Gapu iti panagayat na kada tayo nga pinarsuan na. And He is jealous. Ijay ay ayatin na kabsat. Gapu ijay kinapudno na iti panagayat na kada tayo. By the way, iti word nga jealous ket equate da iti envy. At da iti spans nga difference da. Dati pagdumaan da kabsat. Yeah. Iti jealous ket nga negative. Yeah. Positibo iti jealous. Ngem siyempre dati point nga manayunan daytoy iti dakes ket agbalin nga madi. Kasi iti envy ken dadumapay nga kinadakes iti tao. Ngem iti panagayat ni Apo ket pure ken sincere iti jealousy na kadagiti ayayaten na. We are not His rival. We are His creation in whom He desires nothing but good. Anda tayo nga rival ni Apo. Nga karon isu na iti evil nga jealousy kada tayo. Yeah. We are not boasting any good deeds. And we are not justifying any form of righteousness apart from Him. All our being and existence and our good is contained in God. Isu nga ayaten tayo isuna nga napudno nga agayayat kada tayo. Awan iti daduma nga kapanunutan ni Apo Diyos kada tayo. Nuhaan nga iti pagsaatan tayo. Kung nadagiti theologians nga the greatest good nga mabalin nga ma-obtain iti tao ket iti fellowship ken ni Apo Diyos. And that is restored babaen kabsat ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Naited kada tayo the greatest good babaen ken ni Apo tayo nga Hesukristo. So, what is our point here? Anya ti punto tayo ditoy kabsat. The theology that orients our emotion should be theocentric. The theology that orients our emotion should be theocentric. Jay doktrina, jay adadal iti Biblia,
nga mang shape mang urnos ijay rikna tayo ket may isa nga doktrina nga nakasentro kuma ken ni Apo Dios. Nakasentro kuma ken ni Apo Dios. Detay ti best nga panaki-display tayo iti panagayat tayo ken ni Apo Dios. Nga entero nga kapanutan ken puso tayo. Ket iti kapanunutan na. Babaen iti silaw iti sasaw ni Apo ket nalawag nga ni Apo Dios iti sentro na. Ni Apo Dios iti sentro na. Iti daytoy nga panawen tayo makita tayo jay panagraira jay magbagada nga doktrina nga iti sentro na ket tao. Yeah? Human-centered theology. Human-centered doctrines which iti design na ket nakasentro nga mang please iti tattao. Yeah. Anya iti pangiturungan dagitoy kadagiti tattao haan nga pudno nga ragsak. Gamin iti ayan iti pudno nga fulfillment tayo ket ni Apo Dios. Apart from him ket awan iti panakai-deliver tayo from the destruction of the old creation, from the evil nga agturturay iti daytoy nga panawin tayo. So iti may kadwa ken maudi kabsat is the personal and natural love in stewardship. The personal and natural love in stewardship. In our scripture readings, nabasa tayo nga kunan ni Apo ting Jesu-Kristo, first is love God, and the second is love our neighbor as ourself. Iti may kadwa garod iti order iti panagayat tayo. We will not go into details, but I believe nga daytoy kabsat nga adal tayo will guide us iti makipadayaw iti Dios ken pudno nga makakipaay iti ragsak kada tayo iti panang practice tayo kabsat iti panagayat tayo. Yeah. Because it is only in the ground of love for God that love of self is sanctified. Love of self is sanctified only in the ground of love for God. So muna panagayat tayo ken ni Apo Dios, then we can love our neighbor as ourselves. We see that our love for neighbor is not unholy because first we love God. It is not hypocritical because we love our neighbor as ourselves. Ti panagayat tayo ti daddu mga tattao ket nagapu mo na iti panagayat tayo ken ni Apo Dios ken di appreciation tayo ijay bendisyon na kada tayo. Iso ako na love your neighbor as yourself. Dayjay kunada nga narcissism. Narcissism dayjay kunada nga excessive nga panagayat iti tao iti bagina. I think naon ti pudno nga panagayat ken ni Apo Dios. Iti tendency iti tao ket narcissism, panagayat iti bagi. At si only ijay panagayat tayo ken ni Apo Dios nga iti panagayat ket masang sanctify iti panagbiag tayo as a new creation. Barbaro nga paraswa daytoy bunga ti Espiritu Santo. God is creating through the Holy Spirit a love that is sanctified, a love that is divine, new creation. Iso nga mabalin tayo nga ayaten iti bagi tayo in a way that God is glorified. Because it is true, nga hantay mabalin nga ayaten iti daddu mga tattao, no hantay nga mo nga ayaten iti bagi tayo as first stewards of God's given life and body kabsat kada tayo. Daytoy bagi tayo, daytoy biyag tayo, inawat tayo ken ni Apo Dios.
Inawat tayo kani Apo Diyos as a gift, and we are stewards of it. And we love, dito nga bagi nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Ito nga may ground, iti personal responsibility. Iso nga agadal tayo. Agad-adal tayo nga agtrabaho. Agad-adal tayo nga makicommunicate iti daddu mga tattao. Agad-adal tayo iti skills. Agad-adal tayo iti way no kasano tayo nga masupport iti bagi tayo, that is an expression of our love ken ni Apo Dios, and love iti daytoy nga bagi nga inted ni Apo Dios kada tayo. Ayaten tayo daytoy gamin inted ni Apo Dios kada tayo. And we have personal improvement. In Ephesians chapter 5 verse 29, insight ni Apostle Paul daytoy, inusar na lang backdrop jay point na ako na no man ever hated himself. Ang kamo nakakita kayo ti tao who hates himself. Sigurado no kasi ti kasasaad ti tao kakaasi. Yung kula ni Apostle Paul, no man ever hated himself, but everyone loves themselves. They care for themselves. Makita na dagijay athletes nga nagdakkel ti muscle da. Idi panawin dagiti iti Greek culture. Ipaspasikat da iti sports. Ya, at dada di runners, at dada iti bodybuilders, weightlifters. Iti kayat da nga i-prove ijay nga panawin ket the strongest, the fastest, the brightest. Ya. Makikita ni Apostle Paul diay, makikita na dagiti tao who love and care for themselves. Mabal nga aramiden da dijay for reward, for appreciation of men. Ngem kada tayo it's even more. Gapo ijay panagayat tayo kay ni Apo Dios. Gapo tayo inayat tayo ni Apo Dios. Amu tayo nga pahalagahan jay inted na kada tayo as an expression of His love for us. Eno adda nga may parang tayo tinadyosan nga panagayat, panang care tayo ti bagi tayo, which is now the temple of the Holy Spirit. Ya, ket ammo tayo nga ayaten ti daddu mga tattao. No, hanto ammo nga ayaten iti ken ma-appreciate iti inted niya Apo Dios kada tayo. Narigat nga ayaten tayo iti daddu nga tattao. So we have to be good stewards. Mabayan iti panagayat tayo. Kadagitoy nga inpaay ni Apo Dios kada tayo. Nya hantayo nga dadaelen iti bagi tayo. Hantayo nga gurain iti bagi tayo. Gaputahan tayo nga 1 inch taller. Ijay kayat tayo. Or hantayo nga brighter, faired skins. Yeah? Or hantayo nga a greater percent more intelligent. Sa dijay kayat tayo, dijay desire tayo. Kita gurgurain tayo iti katatao tayo, iti bagi tayo. No kasta han tayo nga masuro nga ayaten ti dadduma nga tattao. Uray pa ni Apo Dios. Mahagurain tayo pa ni Apo Diyosen. Tayo iso natin ang TED kadagitoy kada tayo. Yeah? Yung gapo tayo ayaten tayo ni Apo Dios. Ma-pressure tayo. Jay wisdom na. Jay kina seryoso. Kina sensitive. Iti design, iti purpose na nga nagaramid kada tayo. So, we have to love our neighbors as we love ourselves. We are stewards of all these things nga inted ni Apo Dios kada tayo. So, we can truly love others if we first love and appreciate what God has given us. With this, kabsat, being enlightened
and being overly blessed. Ijayan iti gospel blessings nga ibagbagay di Ephesians chapter 1. The heavenly blessings, the blessings of salvation. Nag-excel dagiti Kristiyanos. Nag-excel dagiti Kristiyanos nga mangibiyag iti panagayat. Nga mang-navigate kadagiti hard roads nga in-pave iti basol ken evil iti daytoy nga lubong. You see, we are hurt. We are saddened nga mang-observe kadagiti nalalaing nga tattao ditoy lubong. Nga philosophers, men who are good in reason, may observe da iti rigat iti daytoy nga lubong. And they're trying to find the way no kasano nga masolve dagitoy nga evils iti daytoy nga lubong. Yung iti conclusions da kabsat, kit dakis ken kurang. Bias most often. Bias. They stand for one side and forsake the rest. Makita tayo di biases da iti investigations da iti banbanag because ket da nga i-drive jay prepositions da. Jay prepositions da. Suppositions da. Presuppositions I mean. So, sino iti makaimatang? Iti pudno nga karirik na ken kasapulan. Iti daytoy nga panawin tayo. Iti tattao iti daytoy nga panawin tayo. Mabayan iti sasaw ni Apo maibagak nga datayo nga Kristiyanos nga una nalawag ken natibker ti panagayat tayo ken ni Apo Dios. Ken makita tayo iti kinaimbag na kada tayo. Ma-appreciate tayo iti kinaimbag na kada tayo. Uray iti panawin, iti panagraira, iti kinadakes daytoy nga lubong. We still love and rejoice. Ijay parabor ni Apo Dios kada tayo. Mabaen iti daytoy nga maidanon tayo iti pudno nga panagayat nga masapol. Iti daytoy nga nasipngitan nga lubong. So kabsat tano iti panagayat kitag talinaed nga napudno. Umuna, panagayat ken ni Apo Dios. Panagayat ken ni Apo Dios. So dawatek nga agdumog tayo ta mapantayo iti panagkamarag. Apo Dios agyaman kami iti baro nga paraswa iti panagayat nga nayon iti panangpabarum kada kami Apo. Pakaimatangan iti presensyayo Apo Dios nga manang isalakan kada kami Apo nga sinubutyo. Salamat iti puso nga nabaliwan, panunot nga nalawagan. Ano makita mi Apo iti kinapudno iti panagayat. Tulungan da kami nga iti panagayat mi ket agtalinaed iti kinapudno because love rejoices in the truth. Ket Apo, pudno kadi nga da kayo iti kangrunaan nga ayaten mi. Babaen kumaapo iti daytoy namnamain mi. Nga agtuloy nga agagos iti bendisyon iti panakaam mo. Bendisyon iti sirib. Iti panunot ken puso mi tano kasta Apo. Ket adda nga iti panagayat mo, Apo, ket in a way that is glorifying to you. Ket maidanon mi lakta, Apo. Untainted, uncompromised. Kadagiti amin nga tattao. Tulungan da kami, Apo Dios, nga anak mo. Apo, iti daytoy nga lubong iti dakis. Kitagbalin nga napudno, umuna kada kayo, ken iti amin nga tattao. Iti panangibiyag mi, iti biyag. Iti panagayat. Nagyamang kami Ama, iti dawat king kararag mi, tinagan niya po mi Hesus Kristo. Amen.